Hi, good morning. Today, July 20th. Actually, adi kita hinahatan-awan yung School of Craftsmanship and Home Industry. May dahatong nagpahibaro. Upat nga mga estudyante di craftsman. May nunumduman naton di na nakalabay nga mga simana. May da naton nakuhaan niya video nga aton bagaging binantay. Punaan hon ba nira mga basura. Ngadahan nira baga pagkabuha. Dun miritsi radara nira mga basura. Ngadtuhano. Tuhan basurahan mismo. Tatagang kuno ini flag of appreciation o certificate. O baga paghatag hayran dungog ano nga they are disciplined enough. Kabahin ito proper waste disposal. Hallelujah, unta diri la dinhi. Pati gihapon itong iba nga mga eskwelahan. Oo, da ko nga pasidungog para itong estudyante ano. Time check ba doy? 7:30. Actually adi kita hinahatan-awan yung School of Craftsmanship and Home Industries. Kundi baga may dahatong nagpahibaro an upat nga mga estudyante di craftsman. May nunumduman naton di na nakalabay nga mga simana. May da naton nakuhaan niya video nga aton bagaging binantayan sa kubihin na 15 to 20 minutes. Kunaan hon ba nira mga basura. Mamay kala kay ngadahan nira baga pagkabuhat, baga may nanmasyada pa, may da pa bagaging panginano. Alagad budoy kay dun miritsi radara nira mga basura. Ngadtuhano. Ngadtuhan basurahan mismo. So tatagang kuno inin flag of appreciation o certificate na kumo baga paghatag hayran dungog ano nga they are disciplined enough para baga kabahin ito proper waste disposal. Sana tularan diri la din aton nga ini nga mga estudyante. Actually siyempre ang mga suga dito mga certificate dako to na era nga bisan nga niya ko bislat baga pagkukuanong ka pagdadayawon iti mga binubuhat in makalilipay na ito nintalon. So hasugad hinin nga pamaagi ito na eskwelahan pamamuno ni Sir Oatnell. Tama ba? Oyo mapingaga in dako inin nga baga parangal para usa nga estudyante. Katima ko na hinin nga flag ceremony amo na ko natutira baga paghatag ko ng certificate. Nagsarit na kita na pamunuan hining eskwelahan. So far nagsaring haton niya sige ko okay. Thank you.
Bianca Oliveira. First name Isabel R. Medrano. And Jocelyn G. Mendoza. And special acknowledgement as well to San California. Paganhirahin certificate ano dinhi Tanawan School of Craftsmanship and home industry pinay ka na niro mga advisor cancer at nilgihapon na nila pagpangulo ng eskwelahan mamay kala ano pinagin ira pamurot han eskwelahan siot din to ha plaza gintagan hira hin pasidungog nakaruruyag ano Ayla pagkita natin sunod ha wala ko uy congrats sa iyo nga doa nga upat ininhira mamay ka lang kasi kita niya nakasaksi ano unta makaluluyag unta diri la dinhi pati gihapon itong iba nga mga eskwelahan dako nga pasidungog para itong estudyante ano pastilan Ginoo ko. Thank you, ma'am. Thank you, iyo. Makaruruyag, nakaka-inspire. Dako muna, salamat ya pa ni mo pagpituan na era. Baga na-timingan nga hira na ako na kuhaan. Sige, ma'am. Opo. Thank you, iyo. Mamay kala. Diri lang rumamay. Ito na aton buti ay nga binubuhat. May dangayan impact ang mga estudyante. Thank you, heyo, sir. Ha? Thank you, hadto. Hi, sir. Hi, mga advisor. Ha? Thank you. Bakit kapagod na nga battery? Anyway, amoy na natin yun na mahimong mga rawon. Haligot lang ini pero gusto ko lang sugaron ini ngay mga rawon. Sugad lang kahaligot. Pero siyempre papadayon lagi pita pamurot bisan oray video. Ha? Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabili laghihap na iyo bus kasangkay. Tigan didiha Tanawan School at Tanawan School of Craftsmanship and Industry. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Aligot lang pero dakot impact. Grabe eh. Okay. I see Uncle Dodo.